Selamat sore sahabat-sahabat walet. Ini kondisi jam setengah 5 guys. Kondisi setengah 5 menggunakan SP, Pancawarna dan juga PJW guys. Responnya tipis-tipis guys, karena saat ini memang kondisi BW lagi sepi ya guys ya. Tapi sudah alhamdulillah ada respon guys. Terlihat burung walet berkejar-kejaran guys ya, karena mungkin karena ada suara dari PJW tersebut guys. Oke guys, tetap dirawat terus RBW nya meskipun harga belum kembali normal. Jangan patah semangat, semoga aja harga kedepannya segera membaik. Oke guys, terima kasih, selamat beraktivitas sore, sehat selalu, tetap semangat.